Te piti ora na, māuruuru maitaʻi iā ʻoe e ʻāmui mai i roto i te veʻa tā tātou i teie pō, haere mai tāua e toru tumu parau tāʻu e māʻiti mai i taua ra parau nā tāua i teie pō, te parau nō terā taʻo e hiti ra nā roto i te reo farāni, nō te mea e ʻōpuahia ra e topetope riʻi terā papa ture arataʻi ra i tō tātou fenua, e aha te mea e fifi ra i roto i tā ʻoe hiʻoraʻa? Te fifi mātāmua, te parau ia nō te patepate faʻahou ra teie papa ture tā tātou. Nō mātou nei i te tāvini huiraʻatira, e ʻua tūʻati te manaʻo e te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, e ʻere te reira tā tātou e hiaʻai nei, tā tātou hiaʻai nei, ʻia tauirohia te faʻanahoraʻa o teie parauparauraʻa rotopū ia tātou e ʻo Farāni. Parauhia paʻi réforme constitutionnelle. ʻEiaha teie patepateraʻa a te papa ture. Nāhea ʻoe i arataʻi i te reira parau e tauiro i te papa, nāhea, te papa ture niu o te hau Repupirita Farāni nō tātou? E, ʻia hiʻo tātou te parau nō Kanaki, nō Kanaki tē vai ra te hōʻē papaʻiraʻa taʻa ʻē nō rātou i roto i te ture papa a Farāni. Tātou nei, nō roto nō tātou teie ʻīrava 74 te ture papa a Farāni, i reira e tātou i faʻaʻohu noa ai, faʻaʻohu noa ai, e taua hiti noa atu. I roto i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra, e aha te mea e hinaʻarohia ra e ʻoutou, e aha mau nā tō ʻoutou manaʻo? Nō mātou nei, ʻia haere hoʻi ia tātou i niʻa i te parau nō te tiʻamāraʻa, ʻaore rā nō teie hau tāʻatihia. ʻEiaha paʻi ia tātou e vai noa roto i teie autonomie e varevare noa. E, haere tāua i te piti o te tuhaʻa parau tāʻu e hinaʻaro e faʻahiti tāua, teie nei māʻitiraʻa, ʻua ʻitehia te peretiteni o te Tāvini Huiraʻatira i te vauvauʻraʻa mai terā parau, terā tīteti, tei taʻa ʻē roa i roto i te faʻanahoraʻa tō Europa, ʻoia hoʻi, e tuʻu mai terā taʻo nō Māʻohi Nui. Teie nei, i roto i terā faʻanahoraʻa, tē haere ra ʻoutou i roto i te ʻōfatiraʻa i te ture, ture māʻitiraʻa. ʻAita mātou e ʻōfati nei i te ture, te tiʻamāraʻa tō te taʻata e tuʻu ana i te tiare, ʻaore rā, e ʻohipa tāna hinaʻaro roto i teie ʻāfata māʻitiraʻa. Nō mātou nei, tē parau nei mātou nei, tō mātou manaʻo, inaha ʻia hiʻo tātou ia Europa, e rave tātou i te parau nō te ʻohipa nō tō tātou mau tamariʻi. E pāruru ānei ʻo Europa te ʻohipa nō tō tātou mau tamariʻi? ʻA tahi ia. ʻA piti, tē vai ānei hōʻē noa māʻohi i niʻa i te mau tāpura e horo nei i roto i te māʻitiraʻa, e haere ʻōna, e nehenehe ʻōna e tomo i roto i te piha a te mau ʻiriti ture nō Europa. ʻAita hōʻē, e aha te faufaʻa nō tātou? ʻA toru, e faʻahiʻo tātou ia tātou nei, PTOM, e te mau pays ACP, mau fenua ACP. E fenua tiʻamā teie. E tāʻati-atoʻa-hia rātou e Europa. Mea rahi te moni e roaʻa ia rātou, e ʻo tātou nei. Nō teie noa e toru tumu, ʻeiaha tātou e haʻamāʻo te taime. Te mea atoʻa tāʻu e hiʻo atu ra i roto i terā faʻanahoraʻa, huru ē, te taime atoʻa terā e pāpū ai te taiʻo mau te taʻata e riro i te turu i tā ʻoutou arataʻiraʻa ʻohipa. E, parau mau, e ʻere paha teie te taime tano roa aʻe, nō te mea ʻua ʻite hoʻi tāua te huru o tō tāua nūnaʻa, e ʻere tātou mea anaanatae roa e haere mai i te māʻitiraʻa hoʻi Europa. Terā rā, e piʻiraʻa teie nō mātou nei, haere mai, faʻaʻite tō ʻoutou here i teie fenua. Haere mai tāua nei i te toru o te tumu parau, te parau hoʻi nō teie nei faʻanahoraʻa tei faʻaotihia i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, ʻoia hoʻi, te faʻarapaʻiraʻa i te parau nō te tāpura faufaʻa o te fenua, ʻia au i te arataʻiraʻa a te faʻatereraʻa o te fenua, e aha te manaʻo? ʻAita i rahi roa. ʻUa huru, ʻaita ʻoutou i turu teie nei ʻōpuaraʻa, teie ʻōpuaraʻa ture, ʻaita rā ʻoutou i pātoʻi. ʻAita, nō te mea, ʻia hiʻo tātou mau te tahi mau tauiuiraʻa noa tē vai ra i roto i teie faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, ʻaita e arataʻiraʻa pāpū, ʻaita e tauiraʻa, e terā noa hoʻi mau ʻohipa tā tātou i ʻite, mau paturaʻa rarahi e tupu ānei, ʻua ʻite tātou te parau nō Hao, ʻua ʻite tātou te parau nō te village tahitien, tē parau noa hia nei tātou, e haere mai, e matara, e tīaʻi noa atu e tātou. Te faufaʻa i roto i terā tauiraʻa, faʻaravaʻiraʻa, tāpura faufaʻa, pae Meria, ʻaita atoʻa tōna faufaʻa i reira? E ʻohipa mātauhia e tātou teie mau faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, ʻaita e ʻohipa faufaʻa, faufaʻa mau, e vai ra i roto i te haʻaravaʻiraʻa faufaʻa. E uiraʻa hopeʻa teie nāʻu, e tēpute, te parau nō teie nei, tei roto tātou i te tahi tau ʻāʻamu, nā ʻō i te ʻāʻamu ē ʻua fārerei teie taʻata ʻo Tute i te tahi taʻata ʻo Tupaia, e aha te manaʻo? E, te manaʻo, manaʻo noa rā nō teie. Terā paʻi tau e tae ra mai te mau papaʻi o tātou nei, e te mau pahia Maore. ʻUa māere rātou te huru ʻaravihi, te huru vitiviti o te vaʻa a te māʻohi. I teie mahana, ʻua moʻehia paʻi ia tātou e teie huru ʻaravihi, teie huru nō tō tātou mau tupuna. Te ʻaravihi o te mau tupuna. E. Māuruuru maitaʻi te piti, ʻia au e māuruuru ia ʻoutou. Tā tātou i te pō, māuruuru maitaʻi. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.